Putra Allah surah dengan katanya, وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه إذا كان ليلة القدر يأمر الله سبحانه وتعالى جبريل عليه الصلاة والسلام أن ينزل إلى الأرض ومعه سدرة المنتهى 70,000 ملكا معهم أو ولايات من نور، فإذا هبط إلى الأرض ركز جبريل عليه الصلاة والسلام لواقفه الملائكة ألوهيتهم في الأرض مواضع عند الكعبة فكبره، كبر، فكبر، kubur Nabi, ya, كبر. Nabi صلى الله عليه وسلم ومساجد بيت المقدس ومساجد طور سيناء. طور سيناء. Dan diriwayatkan oleh setengah daripada ulama, daripada Saidina Abbas, Abdullah bin Abbas, عنهما, bagi berkat Abbas dan Abdullah, bahwasanya apabila ada malam Lailatul Qadar itu, maka menyuruh Subhanahu wa Ta'ala akan Jibril alaihissalatu wassalam, bahwa ia turun ke bumi dan sertanya malaikat yang diam pada Sidratul Muntaha. Jadi, peugah dalam hadis Nabi, malam Lailatul Qadar di Allah geupeurintahkan Jibril geutreun bumoe. Watée geutreun Jibril bumoe nyan geupakat malaikat-malaikat laén geupakat treun bumoe. Ya, kan? Yang diam pada Sidratul Muntaha, 70.000 malaikat. Nyan malaikat nyang keuneuk treun malam Lailatul Qadar nyan ka standby 70 droe. Di Allah geupeugah bak Jibril, Jibril geupakat malaikat 70 droe. Baru na peugah? 70.000 droe. Nyan standby lé. Ya, kan? 70.000 malaikat. Dan surat malaikat beberapa puji-puji, panji-panji daripada nur. Jadi, panji-panji nyoe lagée mé bendera masing-masing. Kan? Panji-panji dari mereka itu. Maka apabila turun mereka itu ke bumi, maka mendirikan oleh Jibril akan panji-panji itu. Beliau pacang tu. Lagée ureuëng keuneuk prang. Di masa prang Nabi kan meunan, mé bendera masing-masing pacang. Ya, Pak. Setiap prang di atas beh, kan? Ha. Dan malaikat-malaikat akan segala panji-panji mereka itu di dalam empat tempat, yaitu pada Ka'bah, saboh grup. Bak Ka'bah saboh grup, dan pada kubur Nabi saboh grup, dan pada Masjid Baitul Maqdis saboh grup, dan pada Masjid Tursina, oh, bukan, Bukit Tursina saboh grup. Bukit Tursina. Na masjid Bukit Tursina nyan cit, bak gamba. Kon Bukit Tursina. Kon na bangunan lagée masjid cit na. Bak bukit nyan, ha. Bak gamba na tu, lagée rumoh-rumoh meunan. Bukit Tursina. Na awai na. Na apa? Jinoe, oh, na awai na. Jadi, geutreun Jibril geupeurintah di Allah, "Hai Jibril, ka treun keudeh ulang, ka treun keudeh u bumoe, malam nyoe Lailatul Qadar, ka peutreun malaikat 70.000 droe." Ka peudong, ka peugah peuet boh grup, saboh grup bak Ka'bah, saboh grup bak kubur Nabi, saboh grup bak masjid Bukit Tursina, saboh grup bak Masjid Baitul Maqdis. Tapak Baitul Maqdis. Palestin. Nyang teuprang-prang di Palestin, di Israel jinoe. Tapi meunyoe keu masjid geuh, bak Masjid Aqsa nyan. Nyoe ka masjid. Kiblat geutanyoe awai sigohlom geupinah keu Ka'bah, nyang keu Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, ya. Keunan kiblat ureueng Islam. Palestin, eh? Ya, di tinggai karat jinoe. Tinggai ka iduek. Tinggai di Israel. Habis Baitul Maqdis nyang ka iduek Israel. Tinggai di Tepi barat lah. Tepi barat. Tepi barat. Geuutus lé Allah Taala Jibril, geupeugöt peuet boh grup, saboh grup bak Ka'bah, saboh grup bak kubu Nabi, saboh grup bak Masjid Baitul Maqdis, saboh grup bak Masjid Tursina. Memang tepat sasaran, eh. Ya, karat jinoe bak teumpat Jibril tu. Teumpat perang nyan. Ka'bah pernah menyebutkan Abdul Samad, ya. Nyan iyue Baitul Maqdis nyan na saboh seutem nyang di Yahudi nyan diyakini nyan akan jitreun Mesiah inan. Solomon. Sulaiman. Temple. Kerajaan Solomon, Sulaiman. Kerajaan Nabi Sulaiman nyang ka tenggelam jameun keunan. Temple. Temple Solomon. Temple. Temple. Hék kuku nyan, ya. Summa yaqulu Jibril alaihi salatu wassalam, "Tafriquna fala yabqad daru wala hajaratan wala bait, wala baiti wala safinati fiha. Ma'mumin aw ma'mumatin. Illa dukhilat malaikata fiha illa baitul." Aw khinziri, aw khamrin, aw janabin min haramin, aw suwaratin fayazbahuna wa yaqisuna wa bihaliluna wa yastaghfiruna ummatin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berkata Jibril alaihissalam bagi segala malaikat nyang beutreun 70 droe bunoe, yang sertanya itu, pergilah kamu bercerai-cerai. Bèk sapat-sapat. Pisah-pisah. Maka bercerai-cerailah mereka itu. Nyang 70 leubeh droe bunoe kan? Kheun Jibril ka trok uroe nyan, nyoe meucerai bèk sapat-sapat. Kuarter bunoe, peuet boh kuarter keunan, nyan baru. Pikirlah hana meuteujak u Aceh teungku keudeh. Maka hana, maka tiada ditinggal kampung. Mana hana ditinggal kampung dan khulwah dan rumah, khulwah nyoe tempat-tempat, lagèe-lagèe tempat-tempat luar. Oh, padang. Lagèe-lagèe padang, kan? Dan bahtera yang di dalamnya, Khulwah lam rumoh. Yang di dalamnya itu Nabi Isa, ateueh peurintah. Orang yang mukmin. Hah? Jadi, Jibril nyan bèk meusapat-sapat, maka hana geutinggalkan kampung dan khulwah dan rumah dan bahtera yang di dalamnya orang-orang mukmin. Ureueng-ureueng mukmin nyang agam dan ureueng mukmin nyang melainkan masuk ke dalamnya itu. Meusaboh rumoh hana geutinggai. Rata rumoh, rata rumoh geujak malam Lailatul Qadar nyan di malaikat. Nah. Toh-toh rumoh hana geujak. Melainkan rumah yang ada di dalamnya itu anjing. Rumoh tanyoe nyang na, teuma teungku, ilôn na asèe rumoh. Tapi asèe nyoe jiôh deungon rumoh. Jadi na tapeulara leumo. Na tapeulara leumo, jadi nyang jaga leumo tanyoe dak kala keubeue nyoe, idéh lam lampôh nyoe. Nyang hana geutamong, asèe tanyoe kalon-kalon lam rumoh. Beutôi rumoh. Nyang hana geutamong malaikat. Hana geutamong. Ikut. Ikut. Ya kan? Rumoh nyang na asèe, nyang keudua rumoh nyang na bui. Atau ureueng nyang minum sabe-sabe, rumoh ureueng Arab. Ureueng jieb minuman sabe-sabe rumoh. Nyan lam kulkas na tanyan sabe-sabe. Nyan hana tamong. Ha? Ataupun ureueng meujunub. Geutanyoe ban lheueh tameujunub hana tamanoe aju. Ha, kan? Bak malam nyan anjir. Geutanyoe ka meujunub tetapi hana tamanoe. Betul. Malam puasa. Malam puasa. Iya, di malam junub dah. Nyan junub dah nyoe. Junub daripada haram. Makna junub daripada haram, junub nyang meuzina. Nyoe. Berarti ya tanyoe apa halal, oke. Iya sunat meunoe wai tu apa? Sunat. Nyang sambung, junub daripada haram, betul sambung. Jadi rumoh-rumoh nyang hana geutamong malaikat bunoe nyang geupeurintahkan Jibril, nyan phon rumoh nyang na ureueng asèe. Ka teunang lom. Nyang na bui, lheueh nyan rumoh ureueng nyang meujunub, nyang meujunub hareuem. Nah, nyan na gundéh, na gundéh, na gundéh di rumoh tu. Nah, Kan lagèe apartemen, nyang rumoh phon na asèe nan tu, ka jeuet tamong luweh ni. Kan cuma pilih rol nunggu malaikat. Pernah malaikat pun tahu. Kalau baru ni, rumoh phon ni. Geupui malaikat dalam rumoh ni. Nah, komplain malaikat. Ha? Rumoh nyang na asèe, nyang na bui, nyang rumoh ureueng meuzina, rumoh nyang na meukamar. Inoe hana peugah lom kamar inoe kan? Dua kali peugah kamar. Arah, arah. Nah. Nyang keulhèe, nyang keusekian lom hana geutamong rumoh nyang menyerupai binatang. Apa? Ini na kuda rumoh tu. Kuda, patung kuda hana geutamong. Patung gajah lam rumoh hana geutamong. Saban. Patung Spiderman. Kaya ubit. Ateueh nama patung nyang menyerupai binatang dan manusia nyan hana geutamong. Ada walaupun video. Walaupun video. Lagi patung. Tapi Spiderman hana kira manusia. Kan alam ah. Dong nak punya nyan. Kan na pidato lah. Bak pidato. Walaupun tak simpan dia dalam tu. Abi ya jini, hana kira abi. Nama dalam Hi dua tu, yang menyerupai tu. Berarti ya toy ni hana kira tu. Meunyoe tu lom na rumoh, lam rumoh geutanyoe na gamba singa, ulèe singa ubé raya, hana kala na ulèe rimong, hana tamong itu. Nyang ulèe rusa, tuleueng rusa. Tuleueng rusa nyoe ada aja. Hai, dia mau jameun kena. Lungkèe rusa. Lungkèe rusa. Rusa nyang lam kupiah biasa kan. Rusa ka geusi. Ya, ada lungkèe, contoh rumah. Nyang lungkèe teungku. Ada rusa nyan, lungkèe rusa. Nyan haleue kan? Tuleueng haleue kan? Tuleueng binatang haleue, kaleue meurah, kaleue beutuci, kaleue beutôi, kaleue na. Jadi, tanyoe na lungkèe, na lungkèe keubeue, kaleue tapeue. Dah mati dah lah, ya. Dah hareuem ti, dah hareuem. Mati, dah mati. Tengkurak ulèe, kan? Atau rupa binatang. Kalau peugah rupa binatang jih na patong tu ubé na, na. Ulèe singa kan. Kena patong bak rumoh ureueng kaya, guda groh na tu kan. Guda plueng-plueng groh kan. Nyan jih. Kena binatang. Tapi nyoe foto jeuet nyoe. Foto. Foto nyang bèk foto binatang peugah lôn. Jih hana beuntuk foto. Nyang beuntuk nyang jih nyang. Foto sama cit. Foto hana beuntuk, hi kan? Hi kan. Hi kan? Na murit Abuya jameun tanyong bak Abuya. Kheun Abuya tengok jeuet beutôi-beutôi. Karena beutôi. Oh. Ka, oh, tengok hanjeuet meupatung-patung. Cuma Abuya meupatung jeuet. Foto na meupatung. Foto apa na beutôi? Kheun Abuya. Hana, hana, beutôi, tapi hana kheun jeuet, hana kheun jeuet. Abu Yahya Wali, na murit geutanyoe. Cuma Abu foto, foto dah pajang-pajang bak bintéh nyan. Iya tu ya. Na meubeuntuk? Hana Abu, hana, hana. Hana boh idong, hana peue. Hana, hana kheun jeuet ya Abu ya, hana kheun jeuet. Ti makruh. Berarti jeuet lagèe bentuk maksudnya. Kon membentuk. Dia yang menyerupai, berarti membentuk. Nya boh hidung. Ka lagèe ukiran. Berarti memang hana tu kai tamong dalam hadis saboh tu, berarti jeuet. Hadis dalam Abu hana tu. Dulu ala lidah. Hana tu dia, Abu. Dengar. Kan nyan jih empat foto-foto ulama, empat binti, empat nyan foto kan jih. Kan foto, nyang foto binatang, binatang. Kan nyang bentuk. Nyang bentuk itu kan patung ureueng. Patung ureueng, patung binatang jih. Bentuk patung jih. Zaman bentuk na, na zaman jih. Ha, berarti meunyoe foto, meunyoe gambar berarti jih. Kan. Patung. Nyang bentuk kan patung. Kan gambar. Kecuali peugah gambar je lah. Itu nama yang bentuk kan patung ke lagèe ukiran muwajah. Patung yang bergerak ke dia. Ya, lagèe-lagèe Pak Metroton ni pergi pasuk bajèe kena pergi ya. Patung meukat bajèe. Ulèe meukat bajèe. Nyan patung, nyan kira patung. Dan ureueng nyang peugöt patung nyan singoh, nyan geutaksub ngon Allah Taala. Spiderman na ilmu tu gimana? Nyan geupeutak gambar. Spiderman na patung. Bubut. Ditanyoe ahli dah peugöt patung kan? Ditanyoe Islam lah. Tak peugöt patung ditanyoe. Nyan tinggal geupeugot Allah Taala. Geuyue tanggung jaweueb deungon patung nyang ka tapeugöt. Patung ribèe boh tapeugöt. Kiban. Tanggung jaweueb, geuyue tanggung jaweueb, kan? Udép. Tapi meunyo ikhan tapeugöt jeuet Teungku, ha? Ikhan. Ikhan eh dah. Hai, mesti ulèe patung. Ateueh nama meubeuntuk ka ikheun, ka ikheun. Berarti ka ikheun saboh juzuk organ daripada tuboh tanyoe, nyan ka jeuet. Okey. Nyan beda Teungku nyoe. Topeng tu. Nyang beuntuk nyan patung. Topeng. Nyang gambar ka laén. Topeng ada ni, ni dalam beli. Tu topeng ikhan hana, tamat ulèe ruhueng kan? Ha. Nyan kira. Nyoe mata-mata gula ju lagèe ulèe tanyoe. Kena boh hidung je, ya? Ha? Masker. Untuk boh hidung je. Mana ikut nyoe? Ha, hana kira ke topeng, tu ilah inan. Nyan putra topeng. Beda, beda benda. Ha? Patung, gambar dah hana kira patung. Nyang beuingat-ingat that. Tu nyang ubah tu. Nyang kerja belum mainan, miet bena belum patung di raya nyan. Kudu rumoh. Kan kerja aja malaikat ka hana tamong di rumoh dia. Berbeda ada poi dia patung Spiderman. Malaikat hana tamong ku nyang desya hana, kan? Maka tiada, ha? Dah benar, malaikat nyan berarti hana beureukat rumoh tanyoe. Hana rahmat. Hana rahmat, hana malaikat. Ini malaikat bri nyawa, ngomong, kita trok bak watèe. Ini malaikat Malik, malaikat Malik, oh, malaikat. Oh, ya. Satu keluarga gak hilang saja. Oh, hana lôn bloe, kan jeuet tabloe moto-moto. Hana rahmat, hana untông si rahmat tu, puang. Kan jeuet tabloe moto, hana meucit sekali. Moto, nyan ni. Nyan ni. Hana jeuet tabloe apa-apa. Nyan dari pun baik dapur. Kan nyan pertanyaan apa ni, Pak Teungku? Nyan angka Yahudi. Anda bloe, anda bloe. Maka tiada masuk mereka itu ke dalamnya. Makin nyoe ka kalon di malaikat nyang 70.000 bunoe kalon lam rumoh tanyoe na patong na meunan, na gamba rimueng, na gamba guda groh nyan ka hana tamong malaikat. Hana tamong. Hana tamong. Maka hana masuk mereka itu ke dalamnya, ke dalam rumoh tanyoe. Maka mengucap segala malaikat itu di dalam tempat yang masuk oleh mereka itu akan tasbih. Meunyoe rumoh nyang ka geutamong, nyang geuucap malaikat lam rumoh tanyoe nyang akan tasbih. Ka geuteumé tamong tadi. Ya Allah, neubri rahmat rumoh nyang tem nan lah. Ya. Dan tasdik, makna tasdik nyoe, apa kan? Tasbih. Makna tasdik nyoe, nyoe basa lalong alam, apa kan? Madi jih daripada kudus, makna jih takheun nyang göt-göt di dalam rumoh. Tabaca Quran, hana meucéh, hana meucéh, hana meucéh nyan. Tahlil. Baca tasbih malaikat, baca tasdis, tasdis, takdis, dan tahlil. Tahlil la ilaha illallah, insya-Allah. Dan memohon mereka itu akan ampun kepada Allah. Ya Allah, ampun segala dosa-dosa ureueng nyang na lam rumoh nyoe. jih lagèe bangunan peugah anjing teuma malaikat ka geutanyoe luwa mantong. Ni burung kho dia ada duit luwa bangunan. Hana meudoa dia, beda mak pintoe rot tu kan. Hana meudoa di malaikat dalam rumoh dia. Jadi kan. Buka tadi. Bagi soe nyang geubeulakée di malaikat, oh, bak Allah, bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet sebahagian daripada nyang kon umat Nabi Muhammad geubeulakée droe, Allah beujeuet keu umat Muhammad. Karena nyang spesial keu umat Muhammad.